Miren a lo último ¿Qué el dice mi techo buen amigo y fibras. estimado Adrián Peña? Un saludito, oiga, hasta donde quiera que se encuentre. Muchísimas gracias ahí por el apoyo. Y aquí andamos dándole gracias a Dios a esta casita, mire. Ya le empezamos a poner el plywood a todas las paredes. Ya empezar a taparla, a forrarla más que nada. Pero ahí vamos. Ahorita le voy a mostrar cómo va a ser el techito de esta casa. Ahí ya quedaron todas las paredes por dentro, mire. Todas ya quedaron bien frameadas, aniveladas, ¿verdad? Mire, ahorita les voy a mostrar cómo va a ser el techito de esta casa. Chequen, fibras, el techito de esta casa va a llevar 3 cortes. Aquí es 10, 10, aquí es 3, 10, 3, aquí es 4, aquí es 3, aquí es 10. Va a llevar 3 cortes. Ahorita les voy a mostrar otro. Miren nomás, este techito va a estar bueno. Aquí es 10. Aquí de este lado va a ser un 3 con diferencia de altura de paredes. Miren, aquí es un 3 y aquí es un 10. Aquí está otro, miren. De este lado la altura de las paredes son iguales, un 4 y un 3. A ver cómo nos sale primeramente Dios.